Salve família! Kel es manu Punga MC, pika dus pika! Antis bu kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subir tenson na YouTube família. N ten uma dor na kosta ma N sa fla kel vídeo li simé família. Família, si bu ten pipoka na kaza, panha pipokas, otu panha sumu, otu panha agu pa bebe, panha kualker kuza pa bu odja kel vídeo li ku Ku gas pamodi kel vídeo sa ta promete família sa promete pamodi kel-li ku seja genti dja N anunsiaba li família família mi ô ki N anunsia algun kuza li pamodi tiru é serteru é serteru pamodi pu pika dus pika nunka se desepsiona ti ka família mi N ka ta era nen azar família sima N fla nhos ma Vanessa ku pregu pregu dja volta dja volta dja volta nton dja kaba di ben konfirmason veridikamenti família. Vanessa ku MC Prego Prego aos beijinho pá, aos beijinho, o pombinho voltou de veramente família, essa coisa tá pipocare, essa coisa tá pipocare, esse família, dja nu odja ma MC Prego Prego ku Vanessa dja volta, ma love sta na ar, love sta na ar. Dja es volta família, Prego Prego dja nu odja ma é un omi di koraji, omi di txeu koraji. I N ta dizeja-l txeu forsa ku Vanessa, txeu amor, txeu pas, txeu alegria, ki tudu ta da sertu na nhos vida, ki nhos ta konsentra, ki nhos ta organiza, pamodi bagulhu sta dodu família, família. Uns fãs sa ta kritika ses volta, otus fãs sa ta ama ses volta, otus sa ta da koxi, otus sa ta labi-labi, ami N ka sabe se é kuzê, bagulhu é loku família. Kuzê ma stória di Vanessa ku Prego Prego é un stória ki tirmina fudidu. Dja torna kumesa ku love, ku badju, trabadja bu ten, trabadja bu ten, trabadja bu ten, trabadja bu ten. É si família. Nton kes dos jóven la ten stadu ta vive un romansi yoyo. Un romansi bai ben, un romansi bai fika. Kel romansi la sa ta da txeu ki papia inda na social media família. Li na YouTube, li na Facebook, li na tudu plataforma di Kabu Verdi família, di mundu interu família. Nton MC Prego Prego ku Vanessa nton dja konfirma ma es sta djuntu mesmu di volta. Nu sta ben kre odja kuze ki dizirolar di kel storia li, u ki pipoka ki sta ta ben kume, ki nuvela ki sta ben kumesa, se nuvela das noites, se nuvela das tardi, se nuvela di das madrugadas. Você ntende familia? Uniku kuza ki N ten ki ta fla nha manu pa MC Prego Prego, Família, MC Prego Prego, si bu gosta di Vanessa me mostra pa mundu ma bu gosta di Vanessa. Vanessa, si bu gosta di MC Prego Prego, mostra pa mundu ma bu gosta di MC Prego Prego. Você entende? Ten txeu pesoas ki é kontra, mi ka kontra, N ka favor, mi ka nada. Mi é pungu sertu, N ta da nha opinion reali, reality. Você entende? Kuzê ki N ta atxa? N ta atxa ma es dos jovens, es é young, si es gosta di kunpanheru realmenti, Es fika ku kunpanheru, es odja kuzê ki eradu na ses rilasionamentu pa es koriji i pa es odja kal ki é midida ki es ta toma pa es ka kauza kunpanheru mal star. Bu sta intende? É un kuza ki kumesa mal ki sta ta tirmina ben, dja sta na volta, tudu people dja odja, internet dja odja ma Vanessa ku Prego Prego dja volta. N ta spera ma Vanessa ô Prego Prego ka ta ben torna toma kel altitudi, Vanessa ka ta ben toma kel altitudi ki tomaba. Antis ki kauzaba ki tudu kes prubléma li, tudu kes jogu li, bu sa ntende? N ta spera ma Vanessa ta odja, ta konsiensializa, ta ruspeta pirímetru di Preu, Preu ta ruspeta pirímetru di Vanessa, es ta vive un love sodável, bu sa ntende? Kel-la ki é inportanti, vive un love ku un pesoa ki bu ta ama, un love sodável. Mostra karinhu ki nhos ta xinti ku pa kunpanheru, mostra preokupason ki nhos ta xinti pa kunpanheru, bu sa ntende? I nhos é dos figura públika, si nhos faze algun séna ta ben redi sosial. Nton, tudu pesoas dja persebeba ma Vanessa ku Pregu Pregu dja voltaba, você entende? Má é poku pesoas ki ten koraji di papia, você entende? Sima Pika dos Pika ka ta resepsiona nunka. Nta poi kel vídiu ta pasa, nhos ta odja ma Pregu Pregu ku Vanessa dja volta di verdadi mê. La kaza Pregu Pregu ta pila badju, você entende? Ami dja N falaba, família, ami é ki N fala un kuza, é pa nhos obi, pa nhos matuta, pa opunga mi si ta fla, se hit é hit. Se ka hit é ka hit, se verdadi é verdadi. Nu ta fla pamodi nu ta nu ta odja uns pasu, nu ta odja uns sénas ki un monti algen ka ten stadu ta nxerga, bu ta intende? Nton kel dos kalpa más polémika di Kabu Verdi ta di volta, meu irmon, ta di volta. É isu, amor venceu! Vanessa ku MC Prego Prego a tudu prubulema, tudu polémika i ki MC Prego Prego fez un múzika. Ki xamadu Vanessa Pamodi Vanessa Bu poi nha vidas di en risku Ku di nhas amigus Nton mi N ka ta volta ku Vanessa nunka más Mas amor falou mais alto, meu irmão Amor sempre vence Amor venceu Tudu dor ki foi kauzadu, meu irmão Se liga no bagulho Essa coisa tá ficando muito mal, hein? É si família, é si, ken ki gosta di un pesoa nhos vive família Abo, si bu sta gosta di un pesoa família Independenti kel ki kauzau, bai nhos xinta nhos papia Nhos serta o máximo possível pa novu anu li E ben ku txeu love, ku txeu amor, ku txeu sena N ta spera ma tudu algen ta resolve si pendência amorosa Na maior paz, na maior alegria, na maior amor Obi konsegi di punga mi si Si bu ten un algen ki bu gosta del txiga nel bu flal Si kre flau nau mas fla sabendu ma djo flal ma bu ta amal di fundu bu korason Ma si bu ta ama un algen bai tu txiga nel bu fla ma bu ta amal Ok obi bai bu flal ma bu ta amal Independenti se ka dau bola dau bola Whatever mano Djo odja mi si pregu pregu ku Vanessa Dja volta família É un kazal ki tevi txeu prubléma ma dja volta família Amor dja vense bu sa ntende É si família. Amor dja vense, kel-li txeu bai punga mi-si, pika ruspika, N ta spera ma nhos ta kurti kel vídiu li, kazal sta na beju, na romansi, eke Oji ta da un monti algen siumis, txuba dja kai, siumus Vanessa dja fla ma e ku pregu pregu ma es ta voltaba memu, ata Siumu e, e pamodi mi si pregu pregu e ben ku katxotxu di Purtugal, Ave Maria! Ka si no é brinkadera família. Mi N ta atxa ma ses relasionamentu ma é ka pamodi katxotxu, é pamodi es ta kurti kunpanheru di verdadi. Si es ta xinti kel kímika pa kunpanheru, nhos fika djuntu, nhos ten más ki fika djuntu, nhos é jóven, nhos apruveta kel momentu li íntimu i nhos faze kuza puzitivamenti. Nhos ten ma nhos relasionamentu é na redi sosial. Nton, nhos priva nhos relasionamentu un bokadu, nhos vive nhos romansi intensivu memu, nhos kurti kunpanheru, nhos delisia kunpanheru, nhos fika ku kunpanheru, nhos da puru ki nhos ten puru, má sen agreson, ok? Nhos mostra mundu ma Vanessa dja muda, dja pregu pregu dja muda, ma gosi é novu Vanessa, novu pregu pregu, dos joven ki ta starta odja un kuza bunitu entri nhos, nton, má sen fakada, sen agreson, kel-la nhos manda pa un kamisi, nhos kurti nhos love, nhos fika fixi, ok? Deus ta bensoa nhos love, Deus ta bensoa nhos amor, ki tudu ta da sertu, nta ntende? Si amor dja fla mas un bes mi dja vensi, nta spera ma tudu ta kore dretu. Kel nhos manu pun MC Pika Ruspika nunka si disepsiona, senpri ta traze notisia en primera mon. Vanessa ku Tregu Tregu voltou. Vanessa vai, Pregu Pregu vem. Vanessa bai, Pregu Pregu bem. Vanessa bai, Pregu Pregu bem. Pregu Pregu bai, Vanessa bem. Ei, nkre un preta moda bo. Para ku po pa po na kaminhu Ke pa juiz toma na mi Fla Vanessa Ke pa da pregu pregu ku po Pa po juiz toma na pregu pregu É so brinkadera familia Kel nhos manda punga mi si Nu sta djuntu familia Ti prósimu vídiu nhos aguarda pamo kel é txuba Hit na merkadu Tudu dia Sen para Familia Xa dexa indika pa bo. Bo ki odja kel video ti fin, nunka ka bu dizisti di bu sonhu man. Sempri akredita ma bu é kapaz ma Deus sta ku nos man. Obstakulu ka ta vensenu non, nos ki ta vensi obstakulu. Tudu obstakulu ki ben pa frenti, nu sa pasa, nu sa pasa, nu sa pasa. Kebra mola, nu ta pasa nel divagar pa nu ka da se karu rasta. Nton, é si familia. Na vida ten monti algen ki ta tenta ponu pa baxu, ma sempri nu ergi no kabesa da pa altu. Nos é kapaz di konkista tudu kel ki nu poi na nos menti man. Po menti ta po menti ta prosiona ta prosesa pa mo ta trabadja Deus fla pa mo djudau é isu mano nu ta txiga la mo bu sa ntende menti rika faz milhão mano.